iti tunggal pitik ki puso, kada gururay ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapule masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nasurok pa ila ang makabulat manipod idi nagsubli ka dito'y Hong Kong, Alena. Makikiptan kagayam kanya nga gawin. Masapang nga gawin, Dak. Tagpaagasak. Pagpaupiraak. Ay, hanya na ito'y nagaskasat ko. Ay, ang sangit ka matan. Awan tinaurnong ko itito at tawan na pa nagtrabaho dito'y Hong Kong. Nagbayad ak iti utang ko. Gansak tinaggastos iti panagtalon ni tatang. Ita, agawid ak nagpaopera aklaan. Ay, makipagrit na akan kagayam. Kastala tibya, saan ka amaawanan itinamnama? Naimpagkan ka. Takalpasan ti makabulan at sublikan tumanan. Saan dak ko maapalubusan dagiti amo ngagbakasyon? Uray itidak ang akwarta ti pagpletik iti eroplano. Ang mailiwak kininanang. Day ta tinagtulagan mi iti nobyo. Ay, mga nurang-ringan na kanton nga kasar kayo. Day talaan ti saan ko nga amo, Alena. Ang kasi awan iti panunot ko ti makikasar. O kat, anya nga ron. Umay nakto ko mapasyaran ti lugar mi. Uri adayo. Amin, mga nunjak malasat ti pan nakaopera kat. Saan tanton nga kita pa'y? Anyamot day ta sasawumaya. Saan tayo nga mo ti biyag gaya? Uri tawan ti agsangit na matayak. Malaksid kini tatang ko. Saan mo ko maapanunutan day ta? Laglagi pa. Mangnamnaman ni tatang mo kan ka. Adda akton dita lugar tayon ton Sabado, nanang. Kahit nasaya at launay abalasang ko. Mailiw akong kan ka. Kahit ni saan ka kumangagsubli pa di ta Hong Kong. Lani nanang, addaak pa ila dito'y. Dahil tanti bagbagayo kanya. Ay kayat ko pa'y kindi na mag-iasawa kan ni Rumar. Nanang. Wan gayam, amo na ka di matlaan nga gawit ka. Wan nanang, amo na. Kumuyog kayong tuken kwa na, tadwa kayo amang sabat kanyak iti airport iti lawag. Ay wan gayam, sarsarong karan na kayo ka di matlaan? Nasarukan na do alawas na san ngimay. Kinunanay di may nga adu kano ti pakakumikuman na. Nigilir ti danda ni inal daw mo may dito'y balay. Anya? Tila may tugtugot na asagot na no kwa. Natengkas ka na prutas. Kan anda pa'y lamos, manipot iti sang kapasit ka no apis karyana. Kanayon nakadamdamagan. Ay, nigilier at talaga. Amo nalagang mudan nga danobyo. Kamaudyanan na. Magitak tumanan ni Mikaela nanapin na. Lapudpudaw ka na pimpintas man ngatan. Doa at tawa na saan mo nakita ni Mikaela. Apay, saan mo kadipay analipatan? Ay, saan kung tupuls malipatan, nana? Ngam, agayan ayat daan ka ni Romar. Nagasat lang unay ni Romar. Nakurapayak lang amin. Saan nga iti dayta? Ngam ni mat Romar ti ayat ni Mikaela. Kati, supay kat dayta agbusbusina ditan. Agdanon kami gayam kinigilyer dito balayaw nanapina. Huwag nga road barok. Sapay kumata, sana sa bali ti pangipapanam. Amo kasakbay anagamam mo kami kini Mikaela. Nasingad kayon kini nanapina. Gagangay iti agkakaruba dayta barok. Naimbagkit di taadamot kasarsaritak no dadtuma. Tanay narigat yung maymaysa. Oray, ta sumangpat ni Mikaela nanang. Allukuyak asaanan nga agsubli iti balasyo tao. Ay, kasaritam tuman nagpaiso ti kaayan ayat mo. No panunutan. Awan ga po nang agabrot. Allukuyak nga agkasar kamin. Ang sana kung nagbaypay, Romar, nanapin na. Naglakakakit din na mao magilyer.
Agsasango tayo kumanamang rabi kada nanapina. Kamaudyanan na. Adda tayo dito eh. Ay, Alena, adda ka kayo may mansukuntan ka? Adda ka no kinasarita ni tatang arkilaan na awan nutlangan. Ay, ni Romar dahi ta sumungat. Ang, apay nga tang awan ni Nanang. Ay, dahi gayam. Oh, Micaela. Nakapinpintas ka matlaw na yan. Kasla, imubing ka pa eh. Oh, nagkwapon. Pimbaltas pa iti pa nagpitik ti puso, iti pa nakakitak. Aywan gayam ni Alena. Nasingid agayam ko ije Hong Kong. Ni Romar, Alena, nobyo. Maragsa ka na kamakamamukin ka, Alena. Natatar ka kaya may personal. Kan anak na kan sa tibak nang. Mas tawag. Nakapaya nagaburot pa ilan ni Micaela. Naimbaga malam yun, nanapina. Simurutak pa ilan ka ni Micaela dito palayo. Nakadisgrasya ka no, ti arkilaan ko man ni tatang. Iso saan na ka nasukon. Malamot ka no nga rodan, tapno agsapol ko maiti sa bali. Kat, nasayaat mo't tapno mamamu ka, balasang ka. Kadayon na kang istorya ni Micaela kanya. Dito'y balay pa ilang apalagsam ti Rabi Alena. Intong bigatan nga agawid ka ije lugar yo. Itulnog dakan po kini Romar. Kababain pa kini Romar. Makasinghakon ka na kayo. Awan ti problema iti dayta. Ituloy yung aruteg sarsarita at ay nakisagana ti kwarto apagturugan ni Alena, anak ko. Agkaida kami latan iti kwartog nanang. Uray tanalawa mat. Ay, aglalo kat mabuti nga kang may isa. Ang mga nada makikaida kanya alalya. Ne, apay. Pabati ka ti alalya, balasang kao. Ay so, si tita ito akabakit ko. Awan pa'y nakita ng alalya. Ang angawon na kayo lang ni Alena nanang. Alena, amangan no kaya't mong dagi na na. Mafanta ni ti kwarto. Sige man nga rod, Tani. Kas nagkapsutak. Napanugak sila nagbiyahe. Madlaw ko nga rod analusyaw ka, balasang ko. Kuha, ada nga min sakit ko, nana. Iso ang nagawid tagpaagasak. Kat no, makaimbagak to. Agsubyak to ti balayo. Bareng ano malasat ko ti operasyon. Lading itak, tasaan ako na nakasublipay. Kilaat nga nga dadinar ayak a meeting. Kasangsangpet ko lang. Sa bali lang agpaiso ti negosyante niya. Nakabakbak ng kalauna yan. Si katiga po na amin dagito ya pa nagagawag. Sapay ko ma. Tao manugot kan ngagkasarta. Kasangsangpet ko lang. Kasaran ti magbagam kanya. Sukunan ka itong bigat. Itata nakabakasyon ka. Ipapasta ti agpasyar. Amangan no nalipata mon. Itulnog ta ni Alena iti lugar ta. Uwan gayam. Ay, nalipatak mo itong agpesa. Ay, kita lang ti ato ti pampanonotan na. Adayo ka di ti lugar da? Adayo. Asidagsamot na iti kalanasan ti barangay da iti Sosona. Saan unay nga dayo? Malaksid, no iti nasalsal nga away. Agan-anos ka kumaha, Romar. Marigata no agpasahero. Nakapsot pa ilang gapo iti panagsakit na. Nabit pa'y lagaya man nakasubli di Hong Kong. Sa nagawidan? Masabol namin ang maopera. Masyanak nga rin iti gayam ko. Nadlaw ko anasingad kayo unay. Talaga nasingad kami. Slakab sa ti pangibilangan ken kuana. Da kami lati agkuy-kuyong agtas pasyal no kwa. Sige nga Rodan. Masapol nga ginanaka. Bye. Asidi kayo kami ti kataltalunan, Micaela. Kaslamat lang di lugar mi. Presko ti angin. Agdawag gaya man lagi ti pagay, Alena. Adamat sa kapasita talon mi, nga asikaswa ni Nanang. Nagkagat ni Nanang. Agtalon, din ta babae. Mang tandan iti agraep, ken katulungan ng agkae. Saan namat ang magwantaan? Sumat lagayam.
Oh, may kayo gayam dito kataltalunan, Mikaela. Pada man napintas tayo kadwang. Ay, mabit laang. Kasla nakita kay di kalman. Si kansamot jalim mabas di kalman. Nakinanak gayaman. Yan nabigbig nakpay. Isugayam ni Gelier, Alena. Imiyan pala jay balay idirabi ita. Nadisgrasya ka no ti arkilain ko man ni tatang na. Ngam itulnog mi ni Romar inton madamdama. Agbayag ako ma. Awisin ka kun may kailang agpasyar iti isang kabasita farm ko. Adan to sa bali agundaway. Barang agbiagak pa iti napaot. Urayam labasit idan barok. Impakada da itay nakariing da alumang abdala kano iti presko nga angin di takataltalunan. Sinapak ti May. Tadayo kano ti lugar da Alena, nanapina. Rimor da gayam. Anya kano ti plano ni Mikaela? Agsubli pa iti Hong Kong? Day tati saan ko nga mo barok. Kahit ko kuman ngagkasar kami. Tulungan ta kuma ang mga lukoy kinkwana. Ay no siyakla ko mati mapaturay. Diyak kaya nga agsubli iti abroad ti anak ko. Dagita damot gaya mag. Ay kamo dyanan na. Nakadanon tayo matlangan. Talaga nga dayo diti lugar mi. Ni, nautuyan kan sapay kiti anagmanehon, Roma. Apag isulaang Alena. Itay pa'y kuma nakadanon tayo. No, pinartakak ti nagmaneho. Ang inanawan akmat ni Mikaela. Ay na, ag nervyosa kiti panagmanehom itay. Saan tayo mo't nagdardaras? Sige. Dumsatay Asya kung ti makamu amang bagkat kada kiti bagahem. Umuna kay latan kini Mikaela, Alena. Ne, addarin mo alakay iti daya balay. Alena, iso ka diti tatang mo? Wen. O sige, agpatuloy tayo. Dito kayo na mga daw Nagparty ka nun ni tatang iti manok. Naimas gayam ti si datayo. Tinola manok. Ay, Romar. Agyaman na kiti anos mo nang itulnog kanyak dito ya. Agyaman na kiti anos yung kani Mikaela ako nagkuma. Nagkikita kami kad na Mikaela ken Alina iti kataltalunan, nana. Nagsapa sinarong karagdag iti dandanin mag-aapa sa pagay ko. Sika nga ron ti sigurado itan Gelier barok. Dahi takit ti pagsayaatan ano nasa pati panagraap. Tarigat ngamin ti mapupo. Taday titing na ti talon ko. Gayam. Intulnog gayam da Mikaela. Dahi gayam na. Naimpagdasan kami ang nagkukuyo ang nagawid. Tamang ano pagsilusan nak ni Romar. Nasingpat ni Romar akasken ka. Nagasa ni Mikaela. Nasingpat ni Romar. Guwapo. Ken baknang pay. Anyamot ti makunam kani Alena. Napintas ang kaday. Ay, nanapina. Saan ka kumamasasayar iti da ito nga ibagak abarok. Lipati mo ni Mikaela, tamasair ka laan. Kaya't paikit din ni Romar ngagkasarda kuman. Kasta ka di. Naragsakak para kadakwada. Duatawan, ajak ng kita ni Mikaela. Ngam no apay nga etek pailaan. Anjak mangnamnaman ng ibawing na timatang na kanya. Nasingpat ken gwapo ni Romar. Amok ang naragsak to, di pa nagdinata. Nadlaw ko, ano mabalin? Kaya't ninanapin ang ibawing kulangan ti imatang ko kini Alena. Mas siya ninanapin na kanya. Ngam saan ko amisuro ti puso. Ado mo tinakan ko itay. Ang mabisinak manan. Naruwam ka nga no dakay di opisina wenno adda meeting yo. Kasta talaga no ato timakan. Kano aday gatang na kunam Saan mo a problema ti igatang mo? Ta ato ti kwarta? Narang ay ti negosyo? Ati nasayat. Dumagasta pa lang merienda sa itulnog kanto iti balayo. Makaamo ka. Apagbiit tala kumaa. Wen, mabit lang. Amangan no mabalin nga kuyog tanto intun rabi. Adda ko man napatag nga ibagakan ka. Anya day jay? Intun rabi ilangan nga ibagak.
Adda na pintas a papananta. Naulimak. Awan ti makasinga kadata. Amangan no anya day pampanunutam. Romar, no talaga ngay ayatan na. Salimot-matam ko mati dayaw ko. Si kagayam ti mawawag, Alina. Diyak ngamin naruram nga na mga awag kanya kababae. Talaga kaya man nasingpat ka unay, Manong Gilier. Naimbag na tinawag ko sa cellphone number mo itay. Kung amin, diyak mawagan ni Micaela. Oh, iso asyak tinawagam? Juan, agkaroon ba kayo lang, san ka ni? Kan istorya kanyak ni Micaela, nga uri adan nobyo na kat di mo pa'y nalipatan. Doa talaga ti mo may panggap kini Micaela. Siyempre, nasingat kami agayam ko namsa. Amangan na mabaling nga umalati ko iti balayda, kat damagam no apay asan na kamasungbatan. Sige. Uray ta dagataan kiti store. Kan malabsak ti balayda, Alina. Wow! Talaga napinta sa pagpasyaran. Ang naulimag ako nam itay aldaw. Nagaduma tagpaspasyar. Kadwan na nga agayan ayat tagpasyar dito eh. Kaslawan bibiyang da kadagiti kadwadang agpaspasyar dito eh. Masansan ka din agpasyar ka dito eh? Maawatak ti kahit mo asawan, Micaela. Aduman dagiti babae iti aglawlaw ko. Sikati kang runaan. Awan gayam. Adda kayat ko nga itadkan ka. Atoy. Basit akahita. Ang nervyos ako. Luktang. Tapno mamam tinagyan day ta akaheta. Sing-sing? Nagpintasan? Engagement ring day toy. Saan mo kumapagkadkadan? Kaya't kung agkasartan. Apay hakastoy, Romar. Kinilaat nak. Iti kastoy pa'y alugar. Rumbang kumanak sa ritaan taan na sayaan. Amumat asa anak pa'y nakasagana. Angam nakasagana ako na mangikasarkin ka. Kabalan ka nga ipayan itinarang ay masakbayan. Wan, amok apak nang ka. Ngam nalipata mo nga dabukod ko nga arapaap. Saan lang nga para iti bagi? Ngam para kininanang. Para iti arapaap mo kadilaan. Bueno, adapay sa bali agapuna. Saan na ko mapagdwadoan? Si kalaang tay ayatek, Romar. Di kaya't ko adamagan ken kaita. Awatem ka di daytoy engagement ring. Sige, awatek. Ngam no may panggap iti kasar. Sa balin to ko maagundaway ti panagsarita ta. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumarulo nga yung kami patangatang. Isumit lagaya, mga danang kong agriring iti kwarto ni Micaela, Gilier. Nabati na nga tati cellphone na. Nakarikap mat nga ron ti kwarto na. Diyak may lukat. Uno saan na kahit masinga. Gapoy ti panagsarita dang gagayin ayat na hanapin na. Saan mo't nga ta? Kun nga po nga ta iti panagdardaras na. Ada ka di napatag nga ibaga ni Alena iti gayim na. Day tati saan ko nga muna na. Saan ko na dinamagpay. Mabayag na pa nga ta. Ay day tati Jack Ammo. Apay ka di ba raw? Sige na. Ang mga no, kilata dumatang da. Diyak kahit nga damako na ni Romar kanyak. Ay ayatin kalaon na Micaela. Ang nasakit tinakam ko kan ka. Diyak amo no anya talaga ti adda iti puso. Anya talaga ti manglaplapad kan ka. No apay asaan ka nga umanugot nagkasarta. Gapo ka dilang iti arapaap. Ngam, kasla diyak mamati. Nga isukat nak iti dayjay agilya.
Imbes ko ba naragsak ka asimbag pa? Nabayag asan kayo ang nagkita kagayan ayat. Naklaat ak ti inaramid na nanang. Sinagutan na ti engagement ring. Kaya't nga kasar kami. Anak ko, panawon mat nga minin. Adya kayo ni tiyong nga edad. Sa anak pa'y anak kasagana nanang. Kan agsubli ak pa'y iti Hong Kong. Anya? Ay, kinapudno na. Naibagak ni Romar. Kay kayat ko pa'y ngagkasal kayo, ngagtiyag subli ka pa'y edi abroad. Amok ana sakit tinakam na kanyak nanang. Kasaritak ana imbag, may panggap iti jaya na akasar. Sige, intay maturugan kit ni Rabiin. Pasensya ka la kumanalena. Nabatik gayam ti cellphone ko idi Rabi eh. Ni Manong Gilier tinawaga ko, ni di saan ka sumungbat. Pinadama ko kan kwa na, no apay di ka mo sumungsungbat iti awag ko. Naibaga ni nanang kanya. Ada ka di na patag nga ibagam kanya? Awan mat, kaya't kala kumakasal-sarita. Si Kaamat. Dua atawan ang nagkadkadwa tayo jay Hong Kong. Ay, amang ano dapat isabali nga ibagam? Mikaela, may dalag ko na ito, gaputan na singad na nga gayam. Awan kwarta ka nagawin. Kapilitan nga umutang ni tatang iti gastos nga agpaagas. Aglalo na maoperaak. Mano ka diti masapol mo? Oray, basit lati may tulong ko kan ka, Alena. Mabigbig ko ti kotse nakaparada iti sango, ti gate. Nga, anya ti baga ni Romar kanya. Kuna akon kahit di masagan. Umayin dito eh. Dahil pagkabigat mo, Gilier. Mapan kan samat ni titalon. Gagapo. Nasapa kasi malog iti talon. Ada ngamin papanakin ton madamdama. Ada ka di bagam kanya. Dumanon ta dito balaya. Agyamanak. Angam, dito talangan nga agsarita. Pinagkadkadan ni Mikaela ti Jayak a panagkasarmi. At dalakit ni mang laplapad kinkwana. No pampanonote masyak ti makalapad, nagbidot ka. Ay ayatin na kalaunay. Angam san na akayap ti makikasar kanyak Gilier. Amangan no saan pa yan nakasagana? Anya ko matiga po na, asan ang nakasagana ang makikasar kanyak. Kabailak nga ipaayan iti nasaliwanwan abiyat. Kada kami anak kurapay. At damot arapap may amakulungaw. No adapan nakabalin na. No adalakit di kundaway. Nukas pangarigan, tasan kaming agkatuluyan. Sigurado ang maragsakan ka. Saan ka naragsak? Nagbalin na naliday ni Mikaela. Pakaragsak kanyaman na pagragsakan na. Martir ka nga gayat. Mabalin na kasta. Anya ti mabalin ko. No saan nakakabalan nga ayatan. Ti maibagak. San kumapagimunan. Kensan kang agaramit iti mabalin. Apagsakitan tinakam ni Mikaela. Alagan sana sakit tinakam ni Romar ni Mikaela. Nga ba paya kinasarita na kapailaan? Nan, awan ga po na pagsilusan nak. San asya ki makalapad iti panagkasarta? Saan samot nga minababati ni Romar asaan pa anak kasagana ni Mikaela makiasawa. Kaya't napay nga minti ag-abroad. Apay-pay lang amin. Bak nang ni Romar? Kaya't namot nga tati makapundar iti bukod na San tayo ang mababalaw ni Mikaela? No day tati kahit na. Nana. Para kumalang ka na tayo nagsaritaan tayo. Yak kahit ang maamuan ni Romar na nagpulong ka na kayo. Ad dapay ajak kahit akaguranak ni Mikaela. Yakon inuray asikat ti mga awag kanyak, Romar. Inawis kang pasyak ito igit ti baybay. Tapno makapagsarita taan na imbag. Saan la amamin ano alumabas ti makabulan ang bakasyon mo, Mikaela? Agbalin tumanan abaet tati mang liwang-liwang ataog. Uray do atawan laangan, Romar. Pangasim. Nakasagaan akton nga desisyon may panggap iti kasarta. Sige. No day tati pangadang mo. Pangasim. Saan ko mga sakit tinakam mo?
Inawat ko ti engagement ring, tay ayatan ka. Agpagkasarap ka, intun umno a panawan. Pakawanan na kuma. Palubusan ka nga agsubli di Hong Kong. Ngam kalpasan ti 2 atawan. Agkasartan. Nakapagtulag kaming kini Romar nanang. Palubusan na nga gabrod. Nang kalpasan ti 2 atawan, agkasar kami. Ay, kat maragsa ka nak Tan kapag kinaawatan kayo mutla ang kini Romar anak ko. Ngala, kalpasan ti 2 atawan, nakasagana kan tumot nga tan. Panagkunak, sa anak to na makaliklik kini Romar nanang. Pagbiit lang orayan, day ta 2 atawan. Gamne, ado ti mabalin ang mapasamak, uray apag kanitulaan. Nanang? Kasanod no? Agin inayat kami launay kini Romar nanang. Nalakalaan nga makapagkinaawatan kami. Kan mangnamnama ada kaming tumatlat ang kagasan. Agyaman naklaunay kan ka, Manong Kilyer. Nakapagsarita kaming ken Mikaela. Nagkuyog da kano kini Romar nagpasyar. Siyempre, amumutan na kita akayan ayat. Wan, mailiw dala unay ti tunggal maysa. Agasam ti 2 atawan, asaan da pa nakita? Di da pa lang may nagasawa. Alena, Ladingitek Talaga ka di nga ayat ang pailangan ni Mikaela? jak malipatan. Ngamjak mangnamnaman ngayatin nak. Kumita ka nga minan iti sabali ngayatem. Ado ti sabali dita. Kat sikalin. At akading kainayat mo. Apay nga ibawin mo kanyak dita sa ludsod. Awan nobyok. Awan ti mangayat kanyak. Kadwak itada alena ken ama pa Romar. Ada kami dito'y restaurant. Kagapgapo da iti ospital nagpa-check up. Bakit kumusta tigayam mo? Masapul ka no ama opera. Kurang tigastusan da. So pautangak pailaan. Ang mga naawanan ti pagplete magsublay di Hong Kong. Doon sa amat kit diti ornong mo. Agsakripisyo Romar. Para itigayam ko. Talaga nasingit kayo oray siya akong timang pautangkin ko Responsibilidad ko ni Alena. Saan ka madanagan? Kabaalak da ito'y. Sige, sikatimaka mo. Kaano nga itad mo ti kwarta? Uray, tayin ton lawas na pailati pa naka-opera na. Uray, idanon kun ton ije balayda. Agam numasangom, kaduan nak to. Sikapay lang ti makamo kada Romar ken Mikaela. Agpalasat labiit. Saan ka madanagan kada kami Alena? Awan ni tatak mo, nagbisikleta na panggimatang iti soft drinks. Nalipatan na ngamin ti gimatang iti soft drinks. Aglalo kat adayo ti tiyangge. Jakmat ten binilang na imbag ti kwarta. Ang mga nukurang kit di. Siya akong timaka mo iti pagkurangan na. Adati yung tugtugot ko kwarta. Punakmat ngami na siya akong timaka mo. Italaan nga makatulong ak iti gayem ko, Romar. Anya da ito yan amarikrik na iti pa nagkita kinalin. Saan? Jak kahit ti agbasol iti kayan ayat ko. Kalpasan ti 2 atawan. Agkasar kami doon. Pasensya kayo ni ti panagura yun Nasapa kami na nagdigos. Dagaangan naklaunay. Nagbanglukan. Iti dayta kinapintas mo Alena. Adolakit diti mang paspasyarken ka. Pasaraya damot mayaw awan, Romar. Nga maawan magusto ka dakwada. Kat ni Gilier. Saan mo kadiya kaya? Masadsat nagsarsarita kami iti cellphone. Siyak pa iti mangawag kan kuan, ano dato Alena, intugot kun ti masapol mo kwarta. Agyaman naklaunay ni Kayla. Jak amuno ka huno kasano ka makabayad ken ka. Mabayagan naklakit di ngagpaimbag sa akto makaabrot manen. Ken maysa, jak mo nagbaligi ti operasyon. Masansan gahim nagsarita da Gilier ken Alena iti cellphone nanang. Kinantyawan nga ni Romar tigayim ko. Awan dakes na, no kinaawatan damot, Mikaela.
Nasingpot kat napintas di gayem mo. Bagay dalaunay nanang. Naragsak to lagi ti panagdanada. Kat kaano nga ro ti pa nagpa-opera na. Inton Webes nanang. Kat injayak kadakwada nga umyandan to dito'y balay inton Miyerkules. Kat nasaya at ang agpaiso. Kan sapain dan to kumati umay dito'y atap na makainanapay laang mo't ni Alena. Sapay ko matagbaligi ti operasyon nanang. Kaasim mo't ti gayam ko. Agkakaro ba kailang kada Mikaela Gilyer? Saan mo gayam anaamuan nga imian ni Alena iti balayda? Kanayanak kami iti bangkag kadagit yung aldaw. Mabanugang ngatan no iti rabi. Mapan mo kumasarongkaran iti ospital. Ano kayat mo? Kuyogan ka? Mabanag tulatan. Sikat ti makam mo. Saan mo ay kayat ni Alena? Ha? Nagsingpot. Napintas. Diyak pa lang maibaga kadagit oy. Mabalin ngayon ton agbaybayag. Mabalin nga danto agrosing arik na kenkwan. Kung ako kaduang ni Mikael lamang sa rongkar kanyak dito ospital. Agyaman na kitiya ay mo. Nabit na pa yan nagamamahali na. Nga magayim tan. Ikararagan na ko ma. Asapay ko matagbalig iti operasyon. Oresan mong ipaga. Idi na mo kini Romar ang nagapuda di balayo. Kat itatiyo pan nakaoperam. Inkararagan ka. Di na panak isimbaan. Religyoso ka gayam? Nakurapayak lang. Kat ni Apo Diyos ti pagtaklinak. Abo yukak ti managagawa, Alina. Di ka man lang makaid na. Hoy, maulok pa namang buybuyakin ka. Nabayagan analpas ti operasyon nanang. Umawan pa'y remor ka dagiti doktor anang opera kini Alena. Ay, may ramraman akpain na madantanagan. Saan ka di mo may ni Romar dito yung ospital? Ado ka no ti aramidin na ija opisina nanang. Ni Guillermo, nagawi din ita nakapagsarita na kini Alena. Diyak lang mo nagsublipay. Hindi ka isumot dito sumungad. Saan sa mo ta nagawid? Nanang, adan ni Mor a doktor iti operating room. Adan ti panang nervyos ko. Diyos ko, sisipalin niyo kumatikayib ko. Ay, Kayla. Nanapin. Kumusta ni Alina? Sabtak ti doktor, panawan kayo pay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakapsutak. Matanagan ang itay iti kasasaan mo. Nasaya, tanagbalig iti operasyon. Adakan iti nataltagad da kasasaan. Agyaman na kiti kararagyo, Mikaela. Nakil ti pasat mo iti maikadwabyak ko. Tsaka mo, no kasano makabayad akiti utang ko ken ka? Saan mo kumapaylaang apanunutan dayta? Agpakimbag ka kiti Si kakadilang tinasarong karkanyak dito ospital. Ada itay dagiliyak at nanang nagkuyog da nagawin. Kat ni Romar. Saan pa'y nga imay? Ado ka no ti pakakumikuman na iti opisina da. Si kamot gayam Romar. Saan ka kadiana pa ni di ospital? Saan pa'y gamin asimang pet ni Mikaela? Kagapgap po kaya opisina, nanapina. Ado tinakakumikuma kita nga aldaw. Kumusta ni Alena? Baligi ti operasyon. Ngam saan ko pa'y nakasarita ni Alena? Umyan nga ta ni Mikaela iti ospital? Day tati saan ko ang masungbatan ta amangan no agpat nagmet ang makipagbantay iti gayem na. Ni tatang ni Alena lang amin ti mga sasikasok ko na ijay. Romar, agyaman na kiti panang sarongkar mo kanyak dito ospital. Kunak no madanon ko ni Mikaela dito ospital. San na kano kabalan nagpuyat? Iso ni tatang lang timang bantay kanyak. San mo na nagsubli ni Manong Gilier?
Kaili mon sakit din ni Gilyer. Awan ti dakes na no kas pangarigan. Ha? Nakapsutak. Yung, apay day tapay ti bagam kanyak. Sige. Diyak nga ro din nagbayag. Agawid ako na. Diyak ako nagsubli jay balay da Mikaela. Nabanugak. Inawagam ko mga naman niya muna. Day talagang no agapa kayo. Unak ngamin no saan ka amapan iti ospital. Pasensya ka no saan ka anawagan. Yak ngamin kabailan ti agpuyat. Sige, maturog ka nga rudan no nabanog ka. Okay, bye. Naimbagmad, saan ka nagsinong pati ti kaayan ayat mo anak ko? Day talakit din ti pagsubangan mi nana. Awan pa din natagsan na di mi nagkinaawatan. Day di laang sa anak-anak paanugot nagkasar kami. Nanang, kasaritak ni Alena. Uray dito ito pa'y laang agawin. Ay, nasaya at mo't no dito'y nagpaimbag iton makarwari di ospital. Tapno kanayon ngagkita kami sakbay ngagsubli aki di Hong Kong, nanang. Ay, anak. Nagunaglaki din, day pa nagsin na ayo. Saan kayong agliday, nanang? Do atawan laangan. Agden na tayon ton. Naminsan pa lang nga nasarong karak ni Alena di ospital, Romar. Ado nga minter aramida ka di talon kan bangkag. Nagagat ka lang amin unay. Awan samot long awan tibiyag mo. Tinapadag kanya. Sa anak amang liwat amangan. Sagpaminsan na makagatang at matitinay masamakan. Kaya nadamat sang kapasit ng naurnong ko iti bangko. Mayat garod no kasta. At ati pagbiag mo kini Alena. No, kayat na ka. Sana ka may kariking kwa na. Nakurapayak lang man naron. Napan kamin kini Mikaela ijay lugar da. Naselsel ti ayan da. Narigat ti biag da. Iso siguro nga nakapanunot nga agabrod. Nagsakit mat. Kaasimat. Awan gayam. Ada napintas nga ipadamag ko kin kagilyer. Asidig to ti pang pasyaram kini Alena. Ijay balay ka no da Mikaela ti pagpaimbagan na. Nasayat. Tas asidig ti ospital, no kas pangarigan ada problema. Nasaya atag kasaritaan kayo kin Romar Gilyer. Narigat no da saksakitan tinakam ti tunggal may sakad a kayo. Sana nasakitin akam ko king kwana, nana. Kan awan ka po na pagsilusan nak. Kan iya ka no balayong agpaimbag pa lang ni Alena. Naibagagayam ni Romar kan kadayta. Kan asidig to ka ng tipang pasyarak kin kwana. Ay, sana da akes barok. Panawon mo't ngaminan nga ibaw mo tirik na biti sa bali. Karbungam, tiagragsak. Napintas ka na singpot ni Alena. Nasidig ni Alena kanyak, nana. Ngamjak namnamaan, ngayatan nak. Saan mo at agibasitan ti kinataong barok? Taamin tayo. At nakarbungan tayo nga agayat. Umigpig sa kamatlaangan, Alena. Makapangan kan. Barang saan ka nagbayag dito ospital. Ay, makawawid nga rodan. Makasaan dito ospital. Pasig lang nga agas ti malanglang. Mailiw ako na di balay mi. Nahimbag ijay ta presko ti angin. Kas naibagak idikan ka. Ijay balay ngang paimbag ka. No kayat mo ti lumangab iti presko nga angin. Asidag ti talo. Makapasyar ka pa ijay karayan. Naibagak ti ta kinitatang kababain ka no. Adula una yung tinaitulong mo kada kami. Pasaray umyan pa ni tatang ijay balay yo. Hanya ka kadi. Agayan ta. Kan mabayag to hasan tangag kita. Apa yan naglitay ka? No sa anak ko nagsakit. Diyak ka mo. Na makasubli akpay, diyak apron. Nasingpat ni Romar iti kunak. Ngam kabalan nak gayam at agibasidan. Sa anak matkipti ang sakitan, tapod no anak ko rapayak.
Di ako na ibagakin ni Nanapina. Di pa nang pabain ni Romar kanya. Ta, amangan no sana magustuhan ni Micaela. Diyak kay takaguranak. Gaputaking kay ta. Ay ayatek paila. Kamaudyanan na. Nakaruwar ka matlaangin iti ospital. Insagana ni nanang tibakan ti akwarto para kinitatang mo. At kakwarto tamat. Mapainak sa launa yan. Agkakwarto kami langan kinitatang ko. Kan sana makapagbayag. Awan agbantay ka dagiti dingwan mi. Kaya't ko nga rod, ngagyan ka iti kwarto. Anyan, nakarkarumot nga mag-asawa ta saan tang agsina. Amangan no ada karuba makangag iti dayta panunutan lang ada tumboy ka data. Iti dito kinapintas tang agpadpada. Adakit din tumboy ka data? Aggayim ta talaga. Saan ko man nga aggibos ni kinaragsak ta, Alena? Nasapsapa ka na kumadimten, Manong Gilier. Nagdanon kayo kumaga ni Romar. Saan pa nabayagapin, Manaw? Basta ka di. Ininot mo tan nga agsubli ti Maris ti Kudil mo. Napudpudo ka kagayan nga ni Micaela. Kan napimpintasak? Naangaw ka gayam. Ang ako lang dahil siya, amang anot mamamati ka. Kababain mo't kan Micaela na mamuan na ti kasting imbagak. Anyak matidakas na. Kaya nasingit kayo mo't nga gayam. Awan sapay ti diyo nagkinawat ha. Nagsaya tagayam ni Micaela. Adon ti utang ko kan kuhana. Dakal ti na itulong na kanyak. Talaga nasaya, Micaela. Ken naimbagdala unay, ken nanapina. At dan sakit ti kaya ta sa wanday tanga iso mo. Ang mga nanya ti pampanonotan, Micaela. Nangnag ko, tinaragsa ka pa nagsarsarita yung kinigilier. Ha? Oray ti pa nang ibaga ka na pimpintasak ngam si ka? Alah, kababain, rabak ko lang dayjay. Talaga mo't napintas ka. Napintas ta adwa. Aggayim ta nga ro. Amangan no intun bumaybayagket. Agnobyo kayo gayaman. Naragsakak para kada kayo adwa. Micaela, adala kahit ko adamagan kan ka. Anya ti saan mo anangayatan ka ni Manong Gilier? Apay nasaludsod mo dayta, Alena. Ko ngamin. Kasla adaamak ko no agaram kanyak ni Manong Gilier. No kas pangarigan agasawa kami. Anyan to nga tayo di biyag mi. Naragsak ti panagsarsarita yo itay kan Alena, Micaela. Anya ay ti pakariribo ka. Makaaw-awid ka din ni Alena ay balay da. Pampanunutot lang kinaibaga na kinigilier, nanang. Sa bakay, ijay Hongkong lang tinagamamuan mi. Ado pa'y siguro tiyak amo may panggapon kwa na. Anya ka di tinadukta alam ka ni Alena. Dayjay ngamin sa ludsod na, nanang. Nung anya ka no ti saan ko anangayatan kinigilier. Amangan no, pampanunutan na. Tapinilik ni Romar, kaputabak na. Apay nga ben. Nasa ludsod na dayjay, kalpasan anay bagak, nga amangan no saan nga agbayag at agnobyo danton kinigilier. Sana sa ludsod na, no isuda kinigilier tagkagasat. Anyan to ka no tagbalin to abiyag da. Saan mo ang mababalaw di kayo mo? Karbangan lamot, di agarapaap. Nagatugayang timulam dito'y anatang. Nagpintas timinulaam dito'y igit ti karayan, Manong Gilier. At dapat may skin pagpagay. Talaga nakagat ka. Pagpakanto iti baka dagiti mais. Kalgaw tong aminen. Ket naang rakton dagiti root. Kaslamat lang iti solso na ti karayan dito ayan nyo. Ado ti mula nga aba iti narabaw apas at ti karayan. Naggapo iti solso na dagita. Naima sa mapaksiw wino magatan. Adaman masaludsod ko, Manong Gilier. San ka katipa na umay ti kinarigat ti panagbiag? Naruwa makon. Naklon kundi kastoy at klase ti panagbiag. Kat, kastanto mo ti bangunam a pamilya? Ha? Narigrigat ti panagbiag ni Manong Gilier. Isaan nagabrudak. Uray utang ti ginastos ko.
Sa kalpasan na, nagsakitak pa. San ka ngagliday? Panubog lang di amin. San mo apukawan dinamnaman? Makalungaw kan tumutlahan. Mamati ka kumakanya. Nalidaya kiti dito pa nagpinakada ta, Mikaela. Kasapulan nagsubli ako ni Jibalay mi. Dadagso naklaunayan kada kayo kan nanang mo. Ay, hanya kamot kit din ay balasang ko. Malipod yadda ka dito'y balay, naragsak kami kit Mikaela. Sapay naglaingak amangan, iso ang naglukmang kakon. Uray, tabagay mo, Alena. Napimpintas ka manan. Kaya't ko kumagyan ka dito, sakbay nagsubli ako di Hong Kong. Naliday tumanan ni Nana Pina, yung tunawan ka. Umay kay tukad-kaduan, Nana. Ay kit nagsaya atin no kasta balasang ko. Inton makapagtrabaho akon, plano ka dito'y lugaryo, ti pag-aplayak. Saan mo pa'y panunutan day ta, Alena? Kansak pa'y ngagsubli ak ijay Hong Kong. Umay kamin to sumarungkar kini Romar. Itulog ko kumadali na kan ama pair, ijay lugar da. Kinaykayat da mo, tinagpasahero. May kakumatap no naparobot mo ida. Naira na ngamin nga danapanak, Romar. Oh, di saan kayo na nakapagpinakada? Adayumot lang nga ron, tipang pasyara. Mabalin ko ngawagan no kahit ko. Ang marignak. Sana kas kanyak ti para kini Alena. Anya? Narigat at talaga tinakurapay. Di kan sapay nakapagbudno. Naupay ka na dagos. No anya ti ko nama. Tulungan ka, Gilyar. Diyak magustuhan dagidyan na ibaga ni Gilyar. Ang mga noad da pay larik na nakin ni Mikaela. Kat mang namnama pay laang. Sana mabalin. Siyak ti mang ipamuspusan. Anyamot to ni Alena. Nagbeka sumumbat. Itay pay lang nagriring ti cellphone na. Hello? Nakaawag ka man? Pasensyakan tadyak nakasumbat adagos. Adakit iban nyo itay. Ha? Anya day to yung agay ayam iti panunod ko. Kumusta kayong kinigilyar? Anya, kumusta? Awanot na ibagbaga na kanya ka, kumusta? Nagkapo yan. Nusak lang ata, nobya ka kuman. Anya? No si ka kuma? Amang ano natulag pa iti kasartan? Iti day ta kinapintas mo, Alin. Saan ko apalabsan ti kuntaway? Ni Mikaela ti pinastrak ti katulong. Amang ano nang nagnadagiti imbagat kini Alena. Naawan na ni Bagam. Sige nga, Rodan. Bye. Sige, bye. Nasinagsakit iti kinasarita iti cellphone mo, Roma. Pinastrak na platan ti katulong nyo. Ni Alena dayjay. Nakapsot mat ngamin ni Gilyar. Naangaw lang arot ni Alena. Amang ano natulag ka no pa yun ti kasarda. Pili amot gayam ni Alena. Di nan samot kaya tapakiasawaan ti Manalon. Agururay nga taitibak ng mga sawa kinkwana. Naibaga na ka didaytakin ka, Mikaela? Nasa lutsod na ngamin idi. Nga anya nga tatibiyag da kinigilyer no isuda tag kagasan. Nagagatmat ni Gilyar. Kabalan na biyagan ni Alena. Sayang ti kinapintas ni Alena. No paluspusan na. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumarulo ngayon kami patangatang. Malidayanak nga rod, Gilyar. Nakurang lang na do alawas ag subli ni Mikaela di Hong Kong. Uray kumano sana nga gabrod ni Mikaela na napina. Ngawin, baknang mat ni Romar. Dahita nga rod tinagpasugnudan ni Romar ide. Naimbag ata nagkanyawatan damot laang. Nagtulag da kalpasan ti do atawan kat agkasardan. Sigurado lakit di ang naragsakto ti pangunan da pamilya. Ay kat,
Nalabit akasta. Kat si Kangay. Saan ka pala ngamin anak kapanunot aya? Naasidigmot ni Alena kan ka. Ay, sige na, panawang kayo pay. Dagayan pay papana. Saan ko ang gusto na itaan ay baga ni Gilier, nanang? Anya ti kayat nasawan? Nakiayan-ayat at kini Romar kaputabak na? Ti kayat na asawan siguro, kat agbiag ka na sa liwanwan, iti din na ni Romar. Nanang, iso nga impatang ko ti agabrod, takayat ko ti makapundar iti bukod ko. Saan naglata namang namnama kini Romar? Amagad no saan na matuloy ti tulagan nyo nga agkasar kalpasan ti doatawan. Tinagtulagan mi kini Romar, nanang. Agkasar kami to kalpasan ti dua atawan. Anak, San tayo na pagsaritaan dahi tananang? Sarungkaran mi gayam kini Romar ni Alena inton bigahan. Amangan no adon to ti pakakumikumak sakbay ti panagluwas ko Alena. So nga imay kamin kini Romar, tamangan no jakton masaya. inton lawas na gaya man ti panagsublim iti Hong Kong. Oh, Ay, apay alim mi day kali na. Sayang lang ti kinapintas mo. Diyak lang amin nalagip nga inawis ni Gilier. Asumurot ka na kami. Uray la napaisan ni Elena iti dahi ng pagka-Roma. narwama kami nakanayon tangag kitkita iti Hong Kong idi, Mikaela. Saan ka amadanagan? Kanayon kan tungawagan. Anya ti amom no makasubli kan tumatlang iti Hong Kong. Problema ka ti gastusak nga agabroad. No korta ti problema, ma. Tulungan kan to. Apay nagliday ka, Lena. Mga numadamdama, agsangit ka. May surot ak lang aron. No amom la ko ma. Kakaasi ang amang laplap pa di pananglak, Mikaela. Sumagmamanulangan na minuto. Makapanaw kan. Mabalin ka di nga rakupad ka. Sapay kitin ti mga rakot kan ka, Pat-pat gan ka unay, gayam. Umapalaksa. Nakiino namot ni Alena nangarakot kan ka. Amangan no mabalinti makiin narakop mat. Di sige, anya pala tar aramidam, makin narakop kan Dua kami pa yan, nga mga rakop kan ka. Piliya ka talaga, Alena. Uray lang makalwa pa iti alag ko. Anya naragsak yung agpinakada nga aggayam. Alena, agan-anad ka kumakanayon No ada problema, awagan naglaan. Kano makapasyal ka dito kabisera. Sumarunggar kay Jebalay. Ay, wan. No makastrirkak to iti trabaho ditoy, agkasirak to iti balayo, tapno saan amalmalday ni Nana Pina. Sayang taon bakante di opisina. Kasaritak to dagiti gagayam ni Daddy ang negosyante. Umayak to iti balayo, Alena. Romar, Alena, mapana ko ni iti departure area. Romar, ano sam ko mga itulnog ni Alena iti balay. Paimot na nakasto di marikriknak. Kapampanaw laan ni Mikaela. Ang mga nudyak malaptan. Kat masuliso kakin Alena. Naanusak ti do atawan akadayo ni Mikaela iti dinnak. Nagado ababaing agkursunada kanyak. Agkakapintas. Kan padami idabak na. Ni Gilier de dia. Sardingak. Romar, si Kagayam. Kagap-gapo ka dyan lugar dali na. Kumusta ka no? Nakasubli kami ni Mikaela di Hong Kong. Saan atin obyak ti pagsaritaan ta Gilier? Pasyaram do ka no ni Alena. Sige, bareng masangog to. Saan kami na may bebos ti trabaho di talon? Di mo ibaga nga urayom nga iso ti mangdanon ken ka. Naggasat ka na lalaki. Sa bagay, numakastra ka ti pagtrabahuan, agyan ka no iti balay da na Pina. Anya? Asidagton ti pangpasyaram ken ko na. Sige. Mapanak pa Romar. Kaslasan ka nga interesado iti ibagbaga ka. Lipati mo ni Mikaela.
Ay, dyan saya atid, nakapasyal ka dito yung balay, Alena. Malmaldayak, iti kaawan manin ni Mikaela. Agpada tayo lang, nanapina. Maikawak una iti kawan ti gayam ko. Ay, kagap-gapok kayo man nag-apply iti trabaho. Isuan, napanunot ko ti di magas iti balayo. Nay, malaman, balasang ko. Umyan ka langan, tapno napapaot ti panagsarsarita ta. Addan to siguro sa bali agundaway. Masapon nga agawidak, tadapay mo siguro maluganak. Saan na ko mga minapalubusan ni tatang, tamad man iti bagbagina. Ay, padamot. Nga doon ti marikrik na ana. Kagangay daytan, talumakayon ni tatang mo. Naimbagmanta nakita ka, Alena. Itulog kanto ni Jibalayo. Ay, rabiin to na makasubli ka, Romar. Amangan niya ti mapasamak kan kay ti dalan mo. Kitno niya ti ko nam agjaming tapaylaan. Ijay kan maturog balay. Ay, kababain sama ti pamilyam. Nagbaknang kayo. Si Kamat. Kaslasab sa bali ka. Gayam na katinobyak. Un gayam. Umin-inom ka kadi iti nasangar. Sagpaminsan lang. Saan nakabartet ka na? Pagpaimas lang iti kaan. Agordarak nga rod iti sa gaysata. Noon nasapsapa ka la kumadim tang Gilier, amang ano nagdanon kayo kin Alina ditoy. Pimasyar gayam nan. Wan, napad ka no nag-apply iti trabaho. Kunak ngom yan, tinamot kayat. Masapol ka no makaawi di balayda. No makastra kiti nag-applyan na. Dito itong agnad. Kasla dayta, tinagtulagan na kan Mikaela ide. Kat nasayat launay atap no adakad kadwak. Anyabot tayo tiyayan at tagainat ko. Alawag kumakampay idi da Romar kan Alena iti naapras kan nalibag akarayan. Nangihanod tan. Kasta unay alingat ko. Naglamhis iti kwarto ka. Mawawag pa'y. Kumusta nga tatigayam ko? Nabayagan asaan kami ang nakapagsarita iti nobyo. Adon samot po na iti pakakumikuman na. Romar, saan kumarumbang dito na pasamak ka data? Agpadataan na barte ka, Lena. Pasensya kan. Nasulisugak. Nakapimpintas kami. Kasanon namamon ni Mikaela daytoy. Daytatisaan mo nga aramidan, Alena. Itad ko amin nakasapulang. Ngam masapul nga awan ti makaam mo itinapasamak kadata. Gapo iti panangipaay ni Romar iti amin nakasapulak. Naulit-ulit tinapasamak kada kami. Ita, agdadagsin ako. Kasanon daytoy. Amo kasaan nakakayat nga ikasam ni Romar. Gaputan na babati pa nagkita na kanya. Kaambisyo sa akano. Kurang nalagan nga iparupa na kwarta ti katukad ti dayaw ko. Anya nga tati aramidin kanyak ni tatang. Numanlaw na masikuga ko. Diyak maklon nagsikuga kabalasan. Nga gana ka kabalasan. Nakawidak tap nagpaagas. Kalpasan na. Masino ti mo awag. Diyak mamatian ni Romar. Ni Mikaela. Pas na diyak kayo tasong batan. Makonsensya ak. Dinadal ko ti panaggayami. Imbagha na idi nga awagak na da problema ak nga. Numabalin na ko mga agsardegan ti pitik ti pusok. Matayak lago man. Tiyak kabalan da ito eh. Kunak na Jakon mauray asang batam ti awag ko, Alena. Kumusta kan? Jak mauray nga awagan na. Iso asikan ti inawaga. Mikaela,
Oh, apay akas ti boses mo. Agsangsangit ka di? Magawanan na ko, ma. Mabitlaan. Matikawak. Anya ka di mapaspasamakan ka. Apay nagpagpakawan ka. Di na dahil ko ti panagayam ta. Masigugag. Kasi rumor ti amati sigug ko. Anya? Alena, jak namnamaan day ta amamuakan ka. Nagkita kami hindi kini rumor. Nabartag kami. Kisungada na pasamag ka na kami. Naulit-ulit. Jak namnamaan day to'y Alena. Kaano lang nga at taak dito'y Hong Kong? Nagpartakan na dito'y pasamak? Mikaela. Diyak ka mo no kasano ang mapakawanak. Masakit na naglaunay. Tanadadaan ti panagayam ta. Kasaritak ni Romar. Saan? Pag-aasim. Saan ka maawatan? Apay amabutan ka. Masapol nga itakder na ti dayaw mo. Dandanin do abulan day di ay ni Alena. Di akong nakita. Saan nga taan na awa at itinakaplayan na iti trabaho? Nana, ikarigatak to apasyanan. Ano kahim Romar? Saan pa'y mat niya may ditoy? Makumikom nga taa. Ay, nalidayak launay. Tawa ni Mikaela. Kat saan na masangot ikanayo na mga awag kanyak. Apa yung tangak pa iso? Kaslamat din nagtutulag da. Naibagkit di atay may kabarok. Agyaman tauray awanan tinamnamam ka ni Mikaela. Saan ka nagbaliw? Gagangay tagakaruba nana. O sige, umayag tumanan. Saan ka nagliday? Bareng umawag tumutlang ni Mikaela kada kayo. Naimbak na sinong batang tiawag ko, Romar. Masapul nga't sarita ta. Mikaela. Madlaw ko nakigtot ka. Amok ngagparparit na kang kanon niya ti ibagak. Riribukan na katibukod mo a konsensya. Kwa, saan ka amawatan? Apay anaaramid mo day ti Romar. Te amok kat nasingpat ka. Narukop ka magkayam iti sulisog. Nagpudno ka din ni Alena kan ka. Pakawanan na ko ma. Nasulisog at lang. Ngam nagsarita kami kan ni Alena. Saan ang mabalin adi mo itakder ti dayaw na? Agdadagsanan. Anong nagtulag tangag kasarta kalpasan tito atawan? No agdaman mapasamak akasar. Dua kayo kini Alena. Katsyak ti kang runaan ang makalaban mo. No baybay am ni Alena. Nagtulag ta iti anaimbag. Intad ko amin akasapulang. Amok akaguranak. Jakon may turan pa eh. Ni Mikaela lang ang gayam ko ti makatulong kanyak isungay na Ambisyosa kakit di. Saan mo akayat ni Giljer? Kaputan ako rapay? Pangasim, ikasarnak. Diyak kaya ti aganak kabalasang. Nasaysayat lang na matayak. Kaya't nagkakonsensya. Agpanunot ka, Alena. Saan kan tumatlaan na ragsak ura ikasar ka?